Skang thele Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mtheh ri mi, are mi Kchusoyang Isor se chumari bai brom bai phle tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma sanhalaima ri khaphang uaingsouhmo le, takhu bai khe ano kabaohmo ni kautma se. Abo le tma sing khe, Christian ong ye khathoimo ni asama le tma phi? Abo asamo, Christian rao asa tongmo le tma phi? Nai di, bo ni kautma le bari nangthouhmo kautma se, bari important kautma se. Aro panda nang no ang kaba ou, yaphang chiyom chu doh thoh ri ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo, Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Phai di skang thele chung kathithai Bible kautang pore chung halaigra na. Chophaima Pitor bsung sungthamma ni tangchra. Himba nrao Khristo no khaphang wo Chubagra hing ye se puse di. Being nrao no nrao asamo ni bthai no buju sungphai khe, buju sa khnari mai yag nai zai khe tong di. Nai di ro chung pore khe chung srai khe mai na. Pitor le chung no sa ou, nrao Chubagra no ni khaphang bai khe nrao pusemo ni kautma ro sa ou. Amang thoh phi ya, being se nrao no, nrao asa tongmo ni bthai no buju sungphai khe, buju sa khnari mai nai zai khe tong di, are sa ou. Nang Christian ong ye nang asa tongmo bthaima rao no being khathoi ya rao bai khe sungphai khe, nrao abo no sa khnari mai yag nai panda nrao zai khe tong di. Nang Christian ong ye nrao khathoimo no asamo le tma phi? Are hing ye non Christian rao bai khe sungphai khe, abo no clear khe kaham khe sa khnari mai yag nai panda wo nrao zai khe tong di, are sa ou. Iya mi chini souhphai ha taoh le. Chung khathoi tongmo chini asamo bthai le tma phi khe? Chung Christian rao bsing pho gbangma si ya bo no. Chung asa ye chung khathoi ye ma tongmo chini asamo bthai le tma phi? Bo no chung si ya. Are mi bo no chung si ye chung zai khe tongmo ni panda se tini bo kautma no ang ma tuibi mi se. Nai di skang thele chung sima, asamo ni definition le tma phi? Bo no chung mchi nai no. Asamo ni definition le tma? Nai di chung sima, asamo bai khathoimo bo le pal pal se hing ou. Brao le thanng ha se. Khathoimo ni deing yo se asamo le phai ou, akhe asamo ni deing se khathoimo gboima phai ou. Asamo kroi ha se khathoimo souhplung ong ya. Akhe khathoimo gboi hing khe aro no asamo souhphai ou. Asamo souhplung ongmo souhphai ou. Khe ma thoh phi aro chung sima, khathoimo le past ni to chungsa phaimo, lai be phaimo no nuh ye se khathoi ou. Akhe asamo le future se. Buskang wo tma ongphai nai, tma souhphai nai, abo no asamo bthaima se. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di, abo khathoimo ni yarung wo se, abo khathoimo ni keha step le asamo bthai se. Asamo bthai le buskang nuh yama no se khathoi ye asa ye ma tong ou. Bible kautang pore khe chung mai ou, sa ye chung Bible kautang pore chung halaigra na. Hebrai bsung sungchi sama ni tahama. Khathoimo le jepho mai nai hing ye asamo bthai se, nuh yama no mai khaoh ha ma hingmo. Nai di ro chung pore khe mai ha, khathoimo le jepho mai nai hing ye asamo bthai se. Nai di ro, khathoimo asamo le krunglai tongmo ma chung nuh na. Khathoimo le jepho mai nai hing ye, nuh yama no mai nai hing ye asa khaoh ye ma tongmo se, are sa ou. Nuh yama no mai khaoh ha ma hingmo, are. Nuh yama no mai khaoh ha ma hingmo se. Yar mi ro chung sima le kma, abo chung khathoi ye asa ye ma tongmo le nuh yama bthai se. Nuh yama bthai se. Nuh yama no se jepho mai khaoh ha hing ye ma hingmo bthai se. Tei ka chung Bible kautang pore chung halaigra na. Roma bsung sungcha ni tangkhol phehbroi. Tma mi bo asamo wo tong ye se chung le drao ou. Akhe nuhpaimo bthai le asamo bthai ya. Sbo le bung nuhpaimo no nai ni asa ye naisao ye tong? Nai ro chung pore khe chung srai khe mai ha. Tma mi bo asamo wo tong ye se chung le drao tong ou. Drao ou, asamo wo se drao ou, asamo wo se khakhoma mai ou. Khathoi ye asamo bthaimo se. Akhe abo asamo le nuh yama bthai se, ro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Sbo brouh le nuhmo no asa ye tong, are sa ou. Ro chung pore khe mai ha. Akhe nuhpaimo bthai le asamo bthai ya. Nuhpaimo bthai le asamo bthai ya. Himba nuh yama no se asa ye ma tong ou, are sa ou. Sbo le bung nuhpaimo no nai ni asa ye naisao ye tong? Nuhpai tongmo no brouh sbo le nai ni ye asa ye tong, are sa ou. Naisao ye tong ya bo nuhpaimo no le. Himba bo asamo le nuh yama no se. Buskang wo tma ongphai nai nuh ya, himba asa ye, khathoi ye asa ye ma tongmo bthai se, are sa ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma, asamo ni definition le kma, khathoimo bai pal pal se hing ou. Akhe nuh yama bthai no khathoimo ma se. Nuh yama bthai no asa ye ma tongmo bthai ma se. Bo bini example no chung sa thanng sing khe, Abraham no chung nai na. Bible kautang pore khe chung srai khe mai ou. Abraham le buskang wo nuhsao ya. Himba nung samai nai hing ye Kchusoyang Isor khe samo no se, abo nuh yama bthai no se bung le asa ye tong ou. Mai nai hing ye. Abo se chung sima asamo bthai le nuh yama no mai khaoh ha maimo se. Abo no chung Bible pore khe chung mai ou na. Asamo le bkha bai ri ya, are sa ou. Asamo le phaing bai ya. Asamo le bari nangthouhmo se. Are mi chung uaingsouhma le kmanai di, abo no Sadhu Pol le sa ou. Christian bsing nangthouhmo le mungtham, are sa ou. Mungha ma khe khathoimo, akhe asamo, akhe maya, are sa ou. Bo mungtham se bari nangthouhma. Aro panda no chung uaingsouhma le kma, bo asamo le bari nangthouhmo bthai se. Christian rao ni asamo le nangthouhmo bthai se. Akhe ro chung siphetma, bo asamo pho Phola Kthar ni se phai ou chini thing yo. Chini thing yo souhplung, asamo souhplung khe buskang nuh yama bthaima no chung asa ye tongma chini souhplung ongma pho Phola Kthar se chung no ri ou. Phai di chung Bible kautang pore chung khnalaigra na. Roman bsung sungchar ni tang chithamma. Asamo splung souhnaiha Isor no nrao khathoi ye maimo, khakchangmo bai kthalaima nrao no splung ye ri thou. Bo bai Phola Kthar ni phaing mai ye nrao asamo kplung khe maimai yag nai. Nai di ro chung kma bai tong, srai khe mai ha na ro kung thema chung sima le asamo splungnaiha Isor hing ou. Chini asamo no splungnaiha pho Isor no. Isor se chung no splung ou. Akhe mangthoh phi ya, Phola Kthar ni phaing mai ye nrao asamo kplung khe maimai yag nai. Abo Phola Kthar ni yo se chini abo souhplung khe ou. Isor se chung no Phola Kthar ni yo chini asamo no splung souh ou. Asamo no chung kchaih khe chung rom ye tongmaimo le, Kchusoyang Isor chung no Phola Kthar ni yo phaing rimo bthaima se. Are mi chung uaingsouhma le kmanai di. Abo Abraham bung asa khaoh ye tongmaimo pho Kchusoyang Isor bung no asama ri mi se. Phola Kthar bung no phaing rimo bthaima rao se. Mami abo asamo no splung souhnai le Isor se, Phola Kthar se chung no splung souh ye tuithei ye chung no phaing splung khe ri ou, bo chung uaingsouhma. Phai di taoh chung salaigra na, Christian rao ni asamo bthaima le kma tma phi. Abo nuh yama bai khe asa yama tongmo bthaima le tma tma phi. Nai di kehama chung sima, Christian rao ni asamo bthaima le tma hing khe, Isor ni kauthai se, Bible ni kauthai se chini asama number one le. Phai di chung kathai thai Bible kautang pore chung khnalaigra na. Roman bsung sungchra ni tang brima. Tma hing khe, skang sasro wo soi yagmo kauthai se taoh chung no pho phrung tong ou, chung kchaih khe rommo bai, akhe sasro ni kau bai chung phaing mai ye asa mai yag nai. Skang ni kautma se taoh wo pho chung no phrung tong ou, are sa ou. Kchusoyang Isor ni kautma se, sasro ni kautma skang wo, joto suh duari rao phrungmo kautma se taoh pho chung no phrung tong ou, abo ni bthaima se. Akhe mangthoh phi ya, chung kchaih khe rommo bai, akhe sasro ni kau bai chung phaing mai ye asa mai yag nai. Sasro ni kau bai chung phaing mai ye chung asa ma mai ou. Bo sasro ni kau, Bible ni kautma rao se chung phaing mai ye asa ma mai ou. Tma mi sing khe Bible ni kauthai, Bible ni kautma rao le past, present, future. Laibi ye phaimo, taoh ong tongmo khe future ni kautma rao joto sipehmo se. Boro se chini asa ma yarung le. Sasro ni kautma se chini asa ma. Tma mi sing khe Kchusoyang Isor ni kauthai le keha pho kauphi mai ya. Keha pho kauphi mai ya. Phola Kthar bai khe dage ye soimo bthaima rao se. Abo ni phai di chung keha Bible kautang pore chung khnalaigra na. Hebrai bsung sungdouh ni tang chichai. Boro wo mungnoi slái ye thanngmai yama tong ou. Aboro wo Isor ni kau le kauphi hing ye nuh yag khaoh ya. Are ong mi, chung bini thing tongthai maipainai rao le chini buskang wo asama bthai toing yagmo no rom ni abo bai no chung no bukha bari raohma yag nai khe ha. Nai di ro chung kma mai. Isor ni kau le kauphi hing ye nuh yag khaoh ya, are sa ou. Akhe mangthoh phi ya, chini buskang wo asama bthai toing yagmo no hing ou. Abo no bai no chung no bukha bari raohma yag nai khe ha. Isor ni kauthai le kauphi yamo panda no, chung abo no asa khaoh ye chung chini bkha no bari raohri mai ou, are sa ou. Isor ni kauthai bai se chini bkha no chung bari raohri mai ou. Chung asa khaoh mai ou. Mami, Isor ni kauthai le kauphi ye nuh yag khaoh ya, hing ou. Kauphi ya. Aro panda no chung sima chung Christian rao chini asathai le kma hing sing khe number one le Isor ni kauthai se. Isor ni kauthai se chung chini future ni asa mama chung nuh ou. Chung kathing tongma, chung snaih thunglai ya thing yakaru khe lama le, chung Isor ni kauthai se. Bible ni kauthai se. Bible ni kauthai chung tongmo le, Isor bai khe pal tongsphailai no mthaima se. Phai taoh chung knoima chung salai na. Knoima chini asamo bthai, chung Christian khathoinai rao ni asamo bthai knoima le tma hing sing khe khupor kaham se. Khupor kaham se. Phai di chung Bible kautang pore chung khnalai gana. Kolosa bsung samo ni tangkhol phehtham. Akhe nraobu yak hoih ya khe thir khe, kchaih khe khathoi tong di, nrao khnamo kautma kaham no asamo ta lau ri di. Abo kautma le nougkha tola wo jesuh tongnai rao ni thing yo sakhouhpai yagmo sei. Ang Pol le abo ni samung no tangnaiha ong mi sei. Are Sadhu Pol le srai khe sa tongnaiha. Kautma kaham bo panda wo bung le tangnaiha, sakhouhnaiha, sakhouh ye berainaiha se bung le. Abo kautma kaham le nougkha bo ha purthimbi yo sakhouhpai ha are sa ou. Akhe mathoh bai ro chung sima le, nrao khnamo kautma kaham no asamo ta lau ri di. Nrao khnamo kautma kaham, abo Jisu Khristo ni kautma kaham, abo nrao khnamo gospel na khupor kaham khnamo, abo ni ta lau ri di, kchaih khe rom tong di, are sa ou. Emi chini uaingsouhma le tma hing khe ro, abo kautma kaham, Jisu Khristo ni kautma kaham, abo gospel, abo khupor kaham wo se chung lori ya khe chung thir khe tong nai. Abo kautma kaham le gboi se. Abo kautma kaham le chung no thangmo lama wo tinang naima se. Are panda no abo kautma kaham, Jisu Khristo ni kautma kaham, bung chini panda wo Kalbari kros thimo ni kautma kaham, kthoi no mchai bo bahchamo ni kautma kaham, abo gospel le chini panda asama se. Chung lori ya tongma se. Abo no Sadhu Pol le sa ou nai, hai chung Sadhu Pol samo kautang pore chung nai gana. Philippi bsung samo ni tangkhol, ang bkha ri ye asa ye ma tongmo le, ang le aini samung no tre le bera khaoh ya. Ang le mungha bthai yo pho lachinang ya. Ju tongphlai dei no taoh wo pho no thoi thang ong pho, aini mmang bai Khristo ni chumari no sakhouh nang nai sei. Nai di ro chung pore khe chung srai khe mai na. Sadhu Pol bung bkha ri asa khaoh ye ma tongmo le tma hing sing khe, ang le aini samung no tre le bera khaoh ya, are sa ou. Abo khupor kaham wo panda bung no tre le bera khaoh ya. Mami abo khupor kaham wo se bini asa thaima ktor ong ye tong mi. Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoimo asama ktor thel le. Abo khupor kaham bo no ang tre le bera khaoh ya. Ro chung pore khe mai ha, lachi nuhthai yo klái pho ang le abo no le bera khaoh ya. Bera khaoh ya sa bung le. Akhe mangthoh phi ya thoi thang are sa ou. Thoimo bai thangmo ni jora wo souhphai phi pho, thoima jora souhphai phi pho, ang le abo khupor kaham wo panda le bera ya. Jisu Khristo ni chumari no le sakhouh nang nai sei, are sa ou. Nai di chung uaingsouhma, abo asama ktor thel abo khupor kaham wo panda se. Sadhu Pol le abo khupor kaham wo panda bung le la pho lachi ya, thoima pho bung le kri pho kri ya, akhe abo no be pho bera nang nai ya sa tele. Abo khupor kaham bung sakhouh ye beraimo no bung le tre be pho bera nang nai ya, bung le abo le sakhouh nang nai sei, are sa ou. Emi chung uaingsouhma le kma hai di, abo khupor kaham no chung pho yarung suh ye chung asalai na. Kethama chung asama le tma hing sing khe, bari nangthouhmo chini asathai, chung le pap ni tuikhouhmo mai ha. Chung le pap ni tuikhouhmo mai ye se tongmul thihmo wo chung no le kláising ri ha. Akhe mangthoh phi ya, jonom thangmo ma chung mai ha. Chung Bible kautang pore chung khlai gana. Tito bsung sungthamma ni tang sni. Chung no le bini uaingsouhmo bai deramo kroi hing yag ye, jonom ni rangma mai ni naisao ye tongmo no bagra ong yag nai khe ye ri yag ha. Nai di chung pore khe chung srai khe mai ha na. Chung uaingsouhma le ro keha ma chung sima le bini uaingsouhmo bai. Jisu Khristo ni uaingsouh hingmo bai se chung no le tma khe la hing sing khe deramo kroi hing yag ye. Deramo kroi khe yag ha chung no le. Abo le Jisu Khristo ni uaingsouhmo se. Are mi chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo ni bini uaingsouh, bini grace chung mai ye se chung no deramo kroi khe ha. Ma khe ha la sing khe, deramo kroi, chung no le tongmul thihma se khe ha, pap kroi khe om se chung no le. Pap kroi ha khe se, Jisu Khristo le chung no khe khom se. Ami Kchusoyang Isor ni buskang wo chung bahcha phuh pho, pap kroi ha khe se chung bahchai nai. Jisu Khristo ni thui kthar bai khe se chung no le pap khoma khemo ma. Chini pap joto rao no yeng di khe phoihrimo ma khe se chung Kchusoyang Isor ni buskang wo chung bahcha nai. Ano panda no ro chung pore khe chung mai ha. Bini uaingsouhmo bai hingmo, Jisu Khristo ni uaingsouhmo bai khe se chung no le brouh deramo kroi khe ha, righteousness khe ha. Phai chung tre Bible kautang pore chung khnai gana, chung no tongmul thih khemo ma, Sadhu Pol chung no srai khe phrung ou. Dophinima Korinth bsung sungmo ni tangkhol phe ha. Bung le pap kroi ong tongmo se, chini baoh ye sasaoh no pap ni baoh ye pocha beri yag ha. Abo bai chung Isor ni tongmul thihma no maimai yag nai. Nai di ro Sadhu Pol le srai khe sa ou na. Jisu Khristo le pap kroi ha se. Bo se chini baoh ye bung no pap ni pocha hor ye beri yag ha. Tma panda wo, nung bai ang joto chung Jisu Khristo no khathoinai rao, chung tongmul thih khe ongmai na dei, are sa ou. Chung no tongmul thihma se ong ha, mami chini pap joto no Jisu Khristo se Kalbari kros wo hor ye bung se thoinang ha. Chini pap tongmo rao no yachaoh ye bung se lanang ha. Chung tongmul thih ongmai na dei, are sa ou. tongmulthima, righteousness chung ongmai na dei. Imi chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo ni uaingsouhmo bai khe se chung tongmulthima chung mai ou. Chungbu Jisu Khristo no gboima bai khe chini pap joto no bera ye chungbu khathoi nai. Gboima bai khe chung khathoi nai. Asuh khe Jisu Khristo ni uaingsouhmo se chung thuhmo mai ye, Jisu Khristo ni thoi kthar bai khe se chung chini pap tongmo joto no ying dei khe phoih ri ou. Ro chung sima se. Akhe abo se chini asama ktorther le, jonom thangmo maimo se chini asama ktorther le are ou. Ro chung bo Tito bsong songthamma ni tang sni aro chung English bai por khe chung mai ou. Abo le chini asama se hing ou. Eternal life le chini hope, chini asama se are sa ou. Ami chung no jonom thangmo chung le mai ni se. Chung ma mi sing khe chung pap ni tuikhouhmo chung mai mi, chung tongmulthima chung ong ha. Akhe chung no jonom thangmo mai nai se, abo se chini asama are ou. Chung jonom thangmo maimo se chini asama ktorther le. Phai di chung tre Bible kautang pore chung le gana. Dophaima Pitor bsong songthamma ni tang thamma. Isor Chubagra Jisu Khristo ni Mpha no baji yag ye tong thou. Bung bodei khe uaingsouhmo bai Jisu Khristo thoimo ni bahchari ye chung no achai kta ri ye thanng yag naima asama ri ha. Nai di ro, Pitor le kma kau sa tong. Isor Chubagra Jisu Khristo ni Mpha no baji ye tong thou are ou. Bung bodei khe uaingsouhmo bai, ro Isor ni uaingsouhmo ba Jisu Khristo ni uaingsouhmo se. Akhe Jisu Khristo thoi ye bahchamo ni deing yo se chung no le achai kta khe ye, akhe thanng yag naima asama ri ha, asama ri ha. Thanng yag naima asama. Chung joto se Jisu Khristo no chung khathoimo ni se chung le achai kta rao se ha, born again nai rao se, achai snamnai rao se. Abo dei khe se chini thing yo thanng yag naima asama ri ha are ou. Jisu Khristo ni se chung joto thanng yag naima asama mai ha. Emi chung uaingsouhma le kma, chini Christian rao ni asama le tma phi ha sing khe bo no, chung le pap ni tuikhouhmo chung mai ye, akhe tongmulthima chung no khe yag ye, deramo kroi khe chung tongmulthima khe yag ye se, amang thohphi ya, jonom thanng ye tongma asama chung no ri ha. Jisu Khristo purthimbi tongnang pho bung bini sichu rao no sa ou, ang thanng ye tongmo dei, nrao pho thanng tongmai na dei, are. Jisu Khristo le jonom jonom wo kthang tongnaiha se, thanng ye tongnaiha se. Abo dei khe chung pho se Jisu Khristo no ruhphrehnai rao pho, chung pho jonom jonom thanng tongmai yag nai. Chung no tuikhouh ni Jisu Khristo le phai mi se. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di, chini Christian rao ni asama ktorther le bo joto rao no. Tei ka chung le na, chini Christian rao ni khathoimo ni chini asama le tma sing khe resurrection hing ou. Chung le bahchaphi nai se. Thoiphi pho chung le chih bahchaphi nai se. Phai di chung Bible kautang pore chung le gana. Samung songkhol phehbroi ni tang chra. Akhe bo brao bsaoh khathoimo deino ang pho Isor ni thing yo thoipaimo ni yakgu wo kthang khe uchih bahcha snamphi nai hing ye asama toing ou. Brouh samung kaham tangnai ong pho, akhe hamya tangnai pho. Nai ro chung sima bo le Sadhu Pol samo ni kautma se. Ro chung pore khe mai ha, Isor ni thing yo thoipaimo ni yakgu wo kthang khe uchih bahcha snamphi yag naima hing ye ang asama toing ou, are sa ou. Chung le uchih kthang khe bahchaphi nai se, abo ni asama, Sadhu Pol ni kautma, bung sasaoh samo ni kautma se. Bung le asama toing ou. Khathoinai phung thou, khathoi ya phung thou, ro chung srai khe sima. Khathoi ya rao pho brao pho bahchaphi nai no. Ami norok wo kláimani panda wo. Bo se ro chung sima le, chung khathoinai le jonom thangmo tei pho chung salai ha, chung le jonom thangmo chung le mai nai se. Abo mehma panda chung jesuh thoi thanngnai rao pho, waiha ni jora le, rapture ni somoi le, chung pho kthang khe chung bahchaphi nai se. Nai di chung sima, chung le Jisu Khristo no khathoinai rao se na. Bung se thoi ye, thoi no mchemi ye kthang khe bahcha nai poila thaikra le bung se. Yar mi chung pho bung no khathoinai rao panda no, chung pho Jisu Khristo dei khe chung pho chih thoi no mchemphi ye chung le bahchaphi nai se. Sadhu Pol sa ou nai, hai chung Bible kautang pore chung halai gana. Dophaima Thessalonika bsung sungbroima ni tang chiktham chini tang chibroima. Takhu rao, skang thoisao thanngnai rao tma ong nai, abo ni kau no si ya ta ong di. Are ya sing khe, asamo bthai kroima bai tongnai rao dei nrao khatgu bai tong ni klái ya nou. Tma hing khe, chung le Jisu no thoi ye uchih bahcha mi hing ye khathoi mi ba, abo deino Jisu ni deing yo khathoi ye thoinai rao no Isor le bung bai tuinang nai. Ro chung srai khe mai ha na. Thoi thanngnai rao tma ong nai, abo rao no si ya khe na ta tong di. Thoi thanngnai rao tma ong nai, thoipaimo yakgu wo tma ong nai, nang si ya khe ta ong di. Nang bodei khe si ya ong tong mi sing khe, nang le asamo bthai kroi bai khe khatgu nang tongnai rao se nang le ong nai. Are sa se, asamo bthai kroi khe. Himba chung le asamo bthai tong ou. Tongmo panda wo, Jisu Khristo no ang khathoi mi, bung se thoi ye uchih kthang khe bahcha nai se poila thaikra. Are mi abo dei khe se, ang pho kthang khe ye bahcha nai. Kchusoyang Isor se chung no kthang khe tuisa nai. Are hing ye ro chung pore khe chung srai khe mai ou na. Are mi chini asama le tma, chung le resurrection, thoiphi pho uchih chung le bahchaphi nai se. Bo joto rao se chini Christian ni main chini asama ktorther rao le. Chung le kthang khe jonom thang tongnai panda wo, chung le thoipaimo ni yakgu pho uchih bahchaphi nai se. Rapture ni somoi yo chung le kthang khe chung le bahchaphi nai se. Abo se chini asama ktorther le. Kebama chini asama ktorther le tma hing khe, Jisu dopherima phaimo ni kautma se. Jisu dopherima phaimo ni chini asama ktorther. Bung le chung no uchih la ni phaiphi nai se, nai di ro chung sima, Jisu ro purthimbi yo dophe ni phaiphi nai se. Kehama le tma hing khe rapture, abo le Jesus second coming le hing ya, dopherima phai mi le hing ya. Bo se bung nougkha ni jora, chumui ni jora bung phaikhlai ye, joto suh khathoinai rao no muhphri kso khe rapture khe tong thanng nai se. Akhe abo no pai pho ni yakgu khe bosi snima Antichrist ha tuimo ni jora ong nai, tribulation period hing ou. Abo pai khe Jisu Khristo purthimbi yo bung second coming phai nai se. Bung no purthimbi yo bosi saisa ha tui phai nai se. Emi chini asama le tma hing khe abo rapture, ba Jisu Khristo dopherima phaimo, abo kroi ni se chini asama ktorther le. Khe chung Bible kautang pore chung phlaigra na. Dophaima Thessalonika bsung soimo ni tang 19. Chini asamo, chini khakchangmo, akhe Khristo phaikhlai phuh wo bini buskang wo chung kplái ongmo ni bakhan ong yag naima bthai, bo joto ba nrao no ong ya de? Nrao sono tre being ya. Nai di ro pore khe chung srai khe mai ha na. Chini asamo, chini khakchangmo, akhe Khristo phaikhlai phuh wo bini buskang wo chung chini thing yo bakhan ongthaima ni kautma se ro. Chung bakhan ongma tong ou. Ami chung Jisu Khristo no chung yachaoh la mi, chung khathoi mi, bini samung kthar no chung tang ye dugu mai mi. Waiha ni jora le bung phaikhlai phuh le are sa ou. Chung bakhanang ongthaima tong ou. Tre being ya nrao so se are sa ou. Khathoi ya rao le, brao le bakhan ongthai kroi. Jisu Khristo bung dophi ni bung phaimo, rapture pho chung saphi sna, rapture bung chumui jora bung phaikhlaimo ma. Chung joto suh khathoinai rao se rapture khe ksuhsa tinang thanng nai se. Chung le bakhan ongthai tong ou, aro Jisu Khristo malai chini thing yo bema seat judgment yo khakchang sing reward ri nai se, chini thing bakhan ongthai tong ou. Chung khathoinai rao le. Bo se chini asama le. Akhe ma thaoh ya bung, dophi ni ma bung second coming bung phaikhlai phuh pho, ro purthimbi yo Jisu Khristo bai pal khe chung ha tui ye, ro bung khakchang le khusi khe ro chung purthimbi yo chung tongnai se. Bo se chini asama le. Chini Christian ni khathoimo, chini asama le, Jisu Khristo dophi ni ma bung phaikhlai phi nai se. Bo se chini asama ktorther le, chung bakhan ongthai tong ou. Nai di chung Bible pore khe chung mai ou ne, Jisu Khristo purthimbi tongnang pho bar bar bini sichu rao no pho sa ou, ang le taoh wo phaiphi nai se, taoh wo phaiphi nai se are sa ou. Are mi chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo le taoh wo phaiphi nai no. Bo se chini nuh yama, future wo nuh ya khoma. Chini asama le bo se chini khathoimo ma le. Nai di, Jisu Khristo bung dophi ni ma phaima le angel rao pho sa ou ne. Bini sichu rao nuhkha nai sapai tong phuh wo, angel rao phai ye saphai ou ne. Nang le bung no nuhmo dei khe uchih bung phaikhlaimo no nuhphi nai se, are chung samung boi yo pore khe chung mai ou ne. Jisu Khristo le bung dophi ni ma bung phaiphi gra nai se. Bo se chini asama le. Chini asama ktorther le, Jisu Khristo dophi ni phaiphi nai se. Abo no Sadhu Pol le srai khe sa, Tito no soimo chithi yo chung pore khe mai ou. Tito bsung sung ni mani tang 13ma aro chung English Bible pore khe chung mai ou. Jisu Khristo bung dophi ni ma bung phaimo le blessed hope hing ou. Chini asama srabo se. Asama srabo se. Chung asa ma tongmo ni bsing yo asirbad ktorther se Jisu Khristo dophi ni ma phaimo le. Mami se khe bung phai ye se chini dugu, chini uanamo joto rao no bung se husmih phai nai. Mami se khe rapture ni somoi phuh pho bung se chung no abo Antichrist ha tuimo ni bosi snima bosi hamyama ni chung no drao sa ye rapture khe chung no tinang nai. Akhe bung purthimbi yo bung second coming phai phuh pho bo no chung bung bai pal khakchang ye ro purthimbi yo ha tui nai se. Bo joto rao se chini asama ktorther le. Tre ka chung nai le na chini asama ktorther le tma se khe sorgo ni asama chini thing le tong ou. Chung no jonom thangmo mai nai se ne. Akhe chung no thoi ye uchih bahchaphi nai se. Akhe mangthaoh ya sorgo raijo Jisu Khristo chini panda zaga snammo sorgo groi namo pho chini asama tong ou. Phai chung kautang pore chung halai gana. Hebrai bsung 12 ni tang 19. Bo no le chung chini rangma dinga ni sorkhangrai deino thir. Akhe kchaih kheno maiha, ri songbeingma ni uklau wo tongnaima zaga kthar wo hahsoing naima keha asama maiha. Nai ro chung pore khe chung srai khe mai ha, ri songbeing tongmo ni kautma keha zaga kthar. Abo le bo Jerusalem thekatham kamo ni kautma no sa tong se. Abo ktharther ni ktharther zaga le ri sungmui se tong ou. Aokchai rao pho, borsa ni waiha chouh se aro le, pap phem karkhui ni panda wo bera bsa ni thui tui se bung hahsing ye ma thanng ou. Keha hahsing mai ya. Mami, aro khe smai bandari tong ou, Kchusoyang Isor se soyang bung tongphaimo zaga se. Asuh kthar zaga se, keha hahsing mai ya ma. Bo se ro chung pore khe mai ha nai a, tongnaima zaga kthar wo hahsing mai na dei keha asama mai ha. Chung joto se abo, keha hahmai yama zaga kthar chung pho hahsing mai na dei chung no asama mai ha. Abo ma le tma hing khe, Kchusoyang Isor bai khe chung joto pal khe tongsmailema asama Jisu Khristo ni maimo ni kautma no ro chung no phrung tong se. Mami, sorgo ni kautma se. Kchusoyang Isor sorgo tongmo, bung angel rao bai khe bung no baju ye tongmo zaga zaga kthar wo nung ang joto pho hahsing mai ma ching the asama mai ha. Mami, teibo sa dei, Jisu Khristo ni thui kthar bai khe chung joto no chini pap tongmo no ying dei khe phuh ye kthar khe mi, righteousness, tumul thima khe chung no khe mi, aro Kchusoyang Isor bai khe pal khe tongmaima ching the asama mai ha. Bo se chini asama rao le. Chung le sorgo kroi no mang wo Kchusoyang Isor bai pal khe chung le khakchang le kha ka ye chung le tonglai nai. Tre kha chung Bible kautang pore chung hai gana. Hebrai bsung 7 tang 19, tma hing khe tuimungma le mungha pho souhplung khe souhmai ya. Tre kha bai khe asa khaohmaimo bthai tuibi ye yagphai ha. Abo ni deing yo se chung Isor ni samo sde mai ha. Ro chung pore khe mai ha na. Kehama ro chung sima le, abo tuimungma deing yo le chung no souhplung khe mi ya ni sao. Mami, tuimungma le mungha tang kra sing khe. Tei si yaphang Kchusoyang Isor bai khe Israel no tuimungma ri ou ne. Kaumul thaichi thaoh ya, gbangma tuimungma ri ou. Abo joto rao se tuisuhmai ha sing khe, abo le pap se, tang krom se ha. Are mi se ro pore khe chung mai ha. Tuimungma le chung no mungha pho splung souhmai ya. Himba tre kaha ni chung no asa khaohmaima lama phiao ye ri ha. Tre kha ni yo, abo le Jisu Khristo ni kautma no ro sa se. Tre kha ni chung no lama phiao ye ri ha, Kchusoyang Isor ni samo sde mai na dei. Kchusoyang Isor ni samo chung sde maimo lama phiao ye rimo le Jisu Khristo Kalbari kros wo thoimo ni deing yo se. Bini thui bai khe chung no paikhouhmo ni deing yo se. Bini thui bai khe chini pap joto no ying dei khe phuirimo ni deing yo se. Isor ni samo chung sde maimo khe lama phiao ye ri ha. Are mi chung uaingsouhma le bo se chini asama le. Jisu Khristo no chung khathoimo dei, chung le Isor ni samo sde mai ha. Abo sorgo kroi no ma wo chung le thanngmaimo lama khe phiao ye ri ha. Abo no Jisu Khristo kma sa, ang se lama, ang se gboima, ang se rangma. Jisu Khristo ni deing yo se chung lama kaham mai ye, Isor ni samo chung sde mai ha. Abo sorgo kroi no ma wo chung thanngmaimo lama khe Jisu Khristo se chung no phiao ye ri ha. Bo se chini asama ktorther rao le. Chini Christian ni asama le bo se. Kehama chung salai ha, chini Christian ni asama le Isor ni kauthai se. Isor ni kauthai chini asama. Knoima le tma hing sing khe, khupor kaham le kauphiouhmai ya. Khupor kaham se chini asama ktorther. Kethama chini asama le tma hing sing khe, chung le pap ni tuikhouhmo mai ye, chung le tongmul thima ong ye, jonom thangmo mainai rao se chung le ong ha ne. Boro chung sima. Kebroima chini asama le tma hing sing khe, chung le Jisu Khristo bai pal khe second coming yo tongsmai nai se. Jisu Khristo bai pal khe chung le khakchang ye khusi khe chung tonglai nai se. Amang thohphi ya chung le thoimo ni uchih bahcha phi nai se ne. Thoimo ni chung le uchih bahcha, resurrection bo chini asama. Kedouhma point le tma hing sing khe, sorgo wo Kchusoyang Isor bai pal khe bung no baji ye bung no khlum ye tongma jora chung le thuh ha. Bo se chini asama rao le. Emi sathaohmo kautma le tma hing khe nai di, chini asama no chung lore ri nai ya. Phai di chung Bible kautang pore chung halai gana. Hebrai bsung 7 tang 23. Phai di chung khathoi ye asamo bthai no lore yama ni kchaih khe romlai na. Tma hing khe, chung no rinai hing ye yachaohnaiha le kauthir tuinaiha se. Nai di, chung pore khe chung srai khe mai na. Phai di chung khathoi ye asamo bthai no lore yama ni kchaih khe tuinglai na, kchaih khe romlai na. Chung asa ye ma tongmo bthai rao no chung lore nai ya. Chung kchaih khe chung rom ye tonglai na. Mami sing khe Kchusoyang Isor le bung le kauthir tuinaiha se, bung ri ni hing ye bung samo ma joto rao le, abo le thir se. Bung le je khe bo ri nai se. Kchusoyang Isor le kauphi sanaiha ya. Ro chung siatma. Yar mi chung chini asamo chung khathoi ye chini asamo no chung lore ri nai ya. Amang thohphi ya, chini bo asamo bthai no le bukhrouh wo sortong khe chung hoh nai se. Tuikhouhmo maimo bthai no bukhrouh wo sortong khe hung tongma. Bo ni kautma no Sadhu Pol chung no phrung ou. Phai di chung Bible kautang pore se bo kautma no mthaoh nai. Dophema Thessalonika bsung 5 ni tang 8 ni bukchok 7. Akhe tuikhouhmo mai yag naima ni asama nobu sortong khe ye honglai na. Tuikhouhmaimo ni asamo bthai no khe bo sortung khe honglai na are sa. Chini bo khrouh wo sortung khe honma. Soitan no chung saohdromo manoi ni keha protection le kmai sing khe, tuikhouhmo ni asamo no. Chung no tuikhouhmo mai ha Jisu Khristo ni deing yo. Abo asamo no se sortung khe bukhrouh wo chung honglai na are sa. Jesuh hamyama chini suh bai pho chung uaingsouhma le kmai sing khe, chung chini bkhrouh wo chung choung toima le kmai sing khe, ang le tuikhouhmo mai ha. Jisu Khristo ni deing yo ang le tuikhouhmo mai ha. Aini le asama tong ou. Ang le kthoi yo chih thang khe bahcha nai se. Jonom thangmo ang le thang ye tongnai se. Hingmo ma chini asama le sorgo groi nama wo chung ang thang ye tongnai se. Hingmo ni asama. Abo ma se chini thing yo sortung khe chung honglai na. Bore khe chung hong ye tong mi khe se, chung no purthimbi tongnang kchua wo chung asa ye, khakchang ye, khaka ye chung tonglai mai nai. Are mi nrao mchinai asa khe ou, tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothimo bai chámo jora wo chung no mchi mai nai bai, akhe samo phamai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.